Dyma llythyr o PRS for Music I gadarnhau bod broadcasting rights fi wedi cael ei roi EOS. Oedd wedi dod ddoi yn y post. Braw bach fi wedi cael un hefyd, glyn. O'n i mewn two minds really am rwyddo gyda hwnna ar y pryd achos wel, fi'n cofio Ti 10 mlynedd yn ôl yn siarad â John Owen Morris o PRS. Mae'n boi, mae'n licio siarad lot ar y ffôn, yn siarad moriau. Oedd e'n esbonio I fi, yr analogy thing ma, oedd e'n dweud, wel, does neb rili'n gwrando ar Radio Cymru anyway. A oedd e'n dweud, bod ni'n cael arian hael iawn ar y pryd. A o'n i arfer wneud lot o arian. Pryd o'n i'n chweched y stwff poppies. Ond, jyst sylwi, really, dros blynyddoedd bod yr arian yna jyst wedi mynd I cannoedd yn lle miloedd, really. Ti di ystyried canu yn Saesneg? O'n I arfer canu Saesneg. Oedd ddim yn talu'n lot well chwaith, so... fi'n credu o ran thing hunanol, yn dyfa, bys ni'n licio cael mwy o bres. Ond, os ni'n heiddi'r arian na, o'n I arfer cael yn gorffennol, sa'n siŵr, really. Ond, bys ni'n licio cael mwy o arian. Fi ddim yn siŵr, os ni'n dod I cytundeb, fi ddim yn siŵr, falle, dys nhw trio datganoli yr control yna, falle bod pob un yng Nghymru yn talu licence fee ar wahân ar gyfer Radio Cymru. Rhywbeth fel 50 pint y flwyddyn neu rhywbeth, Wel, i'r falle siaradwyr Cymraeg neu rhywbeth, pobl bydd yn gwrando yna fe. A falle bydd hwnna'n... O'n i'n neud rhyw maths yn oswaith y blaen, fi'n creu falle bys hwnna'n neud sens. O 300,000 times 50, rhywbeth fel yna. Os mae dim ond pobl sy'n neud e achos maen nhw'n wirioneddol moyn sgwennu music yn Gymraeg a maen nhw'n neud e achos yr ysymau go iawn yn hytrach na jyst bod yn talu'n dda yn dyfe, Wen falle mae hwnna'n peth dda hefyd, so... A wedyn, o ran yr effaith mae'n mynd I cael, wel... Mae'n rhan o fi'n teimlo, os mae'n stop o Bryn Fôn, rhaid gwneud album arall, wedyn... Every cloud has a silver lining, Ond...